Nyob zoo na, hnub no peb tuaj noj tshoob puag nram Npa Daj nram no, nyob rau Huaib Xais na, Npos Kaus na. Leej twg nyob ze ces tuaj koom peb thiab os. Tib neeg coob kawg li na. No yog zos tshiab xwb ces tsis tshua muaj neeg heev yom. Nyob zoo na, ntawm no tuaj noj tshoob ces ntawm no yog xam yom. Tib neeg coob kawg li thiab na. Ntawm no yog ntawm qhov no nyob ze rau Vim Khes na, ces tib neeg kuj tsis tshua coob heev yom. Ib yam lawv nyuam qhuav los nyob tshiab xwb ces tsis tshua muaj neeg coob heev na, pem tej no ces hav yas xwb. Pab no ces tseem tseev qaib os. Ua cas nej tseem tua qaib thiab os? Yog li ntawd kuv tsis xis nqaij npua thiab. Tam no xis nqaij qaib xwb na. Nyuam qhuav tuaj tsis tau mus tsev li os. Ntxim qab heev li na, cov qaib no na, qaib xiav qaib na. Ntawm no na, ntawm no ces yog niam tais cov khoom phij cuam thiab cov txheeb ze cov khoom phij cuam xwb yom. Khoom phij cuam ntau tiag tiag li os. Khoom phij cuam ces pam thiab niam tais phij cuam ib lub tub ntxhua khaub ncaws thiab yom. Ces tus ntxhais twb los hnav khaub ncaws Hmoob na, twb los hnav khaub ncaws ces twb yuav pais tsev na. Tus ntxhais ces yog tus no yom. Tab tom hnav khaub ncaws. Tam sim no ces pib npaj sawv kev yuav pais na. Ua ntsaug vov mas tsis yooj yim kiag. Tam sim no ces lawv muab ntsaug vov txhaum heev li heev xwb na. Tshuav cov khoom no ntau heev tsis tau thauj tag li os. Thauj ob lub tsheb. Nws kub kub lawm. Txhaum heev li heev xwb na. Khoom ntau heev na, ces tab tom pab ntsaug vov nqa khoom. Tab tom nqa khoom yom. Koj mam mus nkaug tiv tas hauv kuv. Ci ya, ci ya, ci ya, mus nkaug xov tooj los kuv mam li.